Amin.
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun, jamaah Majelis Masjid At-Taubah yang dirahmati diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, dengan rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, banyaknya nikmat yang diberikannya kepada kita. Alhamdulillah, kembali kita bersama-sama bisa berkumpul bermajelis ilmu. Mari sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati kita sahajaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita berada di dalam ini masjid, niat menuntut ilmu, niat kebaikan-kebaikan lainnya, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita yang disengaja atau yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa batin, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis ini memakmurkan masjid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengasihi sayangi, mengampuni, meridui kepada kedua orang tua kita, guru-guru kita, muslimin muslimat semuanya, baik yang masih hidup atau sudah mendahului kita. Mudah-mudahan semuanya di dalam rahmat Allah, ampunan Allah dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita, junjungan kita, ikutan kita, suri tauladan kita,
yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyambung pembacaan kitab kita Mabadi Ilmu Tasawuf, memasuki pelajaran atau bab yang terakhir daripada taat batin atau ibadah yang dilakukan oleh hati kita, yang nilainya adalah diberi Allah Subhanahu wa taala kemuliaan, diberikan Allah Subhanahu wa taala pahala bagi orang yang mengamalkannya. Pada minggu yang lalu kita membaca di pelajaran yang terakhir ini daripada sifat kepujian atau taat yang dilakukan oleh batin, yaitu mengingat akan kematian. Orang yang ingin hidupnya mulia di dunia ini, orang yang ingin beruntung hidupnya di dunia ini, yang ingin selamat hidup di dunia ini, yaitu hendaklah dia mengingat-ingat akan kematian, dalam artian bahwa kita hidup di dunia ini kada salawasan, ada batas waktu, ada ketentuan, ada ajal yang sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala untuk kita, yang apabila datang ajal kematian kita itu, maka tidak seorang pun mampu untuk menunda-nundanya. Walaupun kita semalam berada di dalam suatu benteng yang kuat, berada di tempat yang kokoh, maka tidak ada yang bisa menghalangi daripada malaikat Allah Subhanahu wa taala yang ditugaskan Tuhan untuk mencabut daripada roh seseorang. Mudah-mudahan kita semua nantinya ketika sampai ajal kematian kita, mudah-mudahan kita ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita sakaratil maut. Sebagaimana doa-doa kita, Allahumma hawwin alaina bi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan atas kami bi sakaratil maut, pada ketika kami sakaratil maut. Disinilah pertentuan seorang hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Kematian seseorang finishnya ketika dia sakaratil maut. Mudah-mudahan kematian kita disudahi, diakhiri dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Orang yang mengingat kematian itu mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu 3 macam. Man aksara min dzikri hadimil ladzat akramahullahu bisalasin. Barang siapa banyak mengingat akan yang menghilangkan kelezatan. Yang menghilangkan kelezatan itu adalah kematian. Bagaimanapun nikmatnya, senangnya, bahagianya kita di dunia ini,
apabila ajal itu datang, maka putuslah kesenangan dan kebahagiaan seseorang. Tetapi orang yang banyak mengingat kematian akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan berikan dia itu rahmat dan kasih sayangnya Allah. Allah akan berikan dia petunjuk ke dalam hatinya. Yang pertama, Allah muliakan orang yang mengingat kematian itu, yaitu ta'jilut taubah. Dia akan bersegera untuk taubat kepada Allah. Nah, jadi bilanya orang hidup di dunia ini mau mengingat mati, insya Allah lakas saja sadar, insya Allah lakas saja kembali kepada Allah dengan melakukan taubat. Dan inya kada wani menunda-nunda untuk kembali kepada Allah, untuk taubat kepada Allah itu menunda-nunda tuh kada wani. Kenapa? Karena kematian itu daktatun. Kematian itu datangnya bisa baka kajutan. Nah ini. Mati itu datangnya bisa baka kajutan. Kalau bang salang bapadah dulu kada, salang ba absen dulu kada, salang ba macam-macam kada. Bila kematian itu datang di saat apapun bagaimanapun, amunnya ajalnya datang maka matilah seseorang. Nah ini nang dikhawatirkan, nang perlu ditakutani bagi orang-orang nang mereka itu berkelanjutan, yang mereka itu suka menggawi dosa maksiat kepada Allah. Cepat-cepatlah kembali kepada Allah, yaitu ta'jilut taubah. Ingat kematian, bersegera taubat kepada Allah. Kalau kena mati dalam keadaan maksiat, kalau pernah mati kena ke dalam keadaan tagawi dosa, lalu takutan. Misalnya bebinian, misalnya kan kalaunya takutan lawan mati, ingat lawan mati, taubat kepada Allah, segera kepada Allah. Daripada apa? Ya mungkin ketujuh buka aurat, sana kemari, umpama berjalan-jalan kepala kada bertutup, aurat kelihatan, batis kelihatan, tangan kelihatan. Maksud tangan tuh pegalangan, paha kelihatan, mantang-mantang putih. Nah, kalau pernah mati, babinian itu sekurang-kurangnya kita nih, sekurang-kurangnya kita mau hukumakan babinian itu bakar udung sana kemari, baju panjang, tangan panjang. Nah itu jangan ke sana kemari bebinian, anak kita, bini kita, baik kita jaga. Ku ampusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Jangan kita biarkan anak kita itu bebinian, selawar handap, baju selawar nang kantat-kantat. Itu semua diharamkan oleh Allah. Nah, hati-hati kita. Kalau pina mati haratan buka aurat.
Nah, lalakian mintu jua aurat dijaga, pusat lintuhut, kesana kemari berjalan jangan kelihatan lintuhut. Itu lalakian, ditutupi lintuhut. Masih asik kita ya kalau lawan hukum Tuhan. Lalakian tuh auratnya pusat lintuhut jangan kelihatan. Ini kada wani benar. Ditangati muka aurat tuh ngati haram hukumnya kita lalakian ini. Kesana kemari itu lintuhut kelihatan, pusat kelihatan haram. Arti haram itu apa? Berdosa. Arti berdosa itu apa? Maksiat. Nah, bersegera taubat kepada Allah, takjilut taubah. Orang nak ingat mati itu menyegerakan taubat. Kalau mati haratan betelanjang, mati haratan selawar handap, mati haratan selawar sempak. Ayo apa kabar? Nah ini nih umur kada umur kada tahu, umur kada babau. Ya mudah naik kita nih diberi petunjuk hidayah oleh Allah. Ulun tahu wae guru wae jarang itu kada boleh usalah nafsu tapi ulun nyaman. Nah, terbiasa sudah, tak adat terbiasa nang kada baik, nang kada bagus. Saya ingatakan jangan dibiasakan buka aurat. Kalau orang rutin senantiasa mengerja kepasikan, orang pasik itu kan orang nang berkekalan menggawi dosa besar. Itu orang pasik. Orang pasik orang nang berkekalan mengerja dosa besar. Contoh ada penyembahyang itu pasik. Nah, ada sembahyang lalu itu pasik karena orang nang buka aurat terus setiap hari itu pasik. Bila pasik kada soh diulah jadi saksi nikah. Nah itu. Jadi berhati-hati pian maulah saksi nikah dilihat orangnya dipilih nang penyembahyang. Dilihat maulah saksi nikah lihati munnya kasana kamari berselawar handap ketujuh. Jangan diulah. Kalau kena nikahan anak pian tuh kada soh karena saksinya itu pasik. Nah ini nih penting kawan kita. Jadi ngatakan maulah saksi nikah itu nang bagus agamanya, nang bagus syariatnya. Kasihan nikah anak kita kada soh kita. Bilanya nikahnya kada soh. Apa kabar? Nah. Mudah-mudahan kita ini diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, maasi kita ya kalau nang asalnya kada mau sembahyang ya kalau lah. Kenapa taubat? Kalau pina mati dalam keadaan pasik, agamanya Islam. Nah ini agamanya Islam, tapi matinya ini khawatirnya kalau pina mati dalam keadaan kada beragama Islam lagi. Kenapa? Karena kata tuhukan. Nah, gawiannya itu fasik. Nah, setiap hari fasik. Nah, ini bahaya lawan kita. Nah, jadi yang pertama
orang nang mengingat mati itu diberikan kemuliaan oleh Allah. Pertama, takjilut taubah, menyegerakan taubat kepada Allah. Yang kedua, wa qana'atul qalbi, yaitu Allah beri di dalam hatinya itu senantiasa sederhana dalam urusan nang keduniaan. Nang kayak ini apa kita bersyukur, alhamdulillah dipilih oleh Allah, dibukakan hati oleh Allah. Kada seberataan orang nang ketika ini mereka masih sibuk dengan dunia, masih asik lagi lawan gawian dunia, mencari dunia. Nah itu alhamdulillah. Nah. Jadi munnya orang beringat mati baik di dunia ini sesedangnya aja, sadang aja, kalau cukup aja deh ya, kalau mulai isukan sampai sore itu cukup aja dunia, sudah cukup aja. Karena kita ini bilanya mati karena kita ini nang mau umpati itu tiga aja Nabi. Yatba'ul mayyitu salasun, yang mengiringi nama umpati orang mati kena itu tiga. Ahluhu wa maluhu wa amaluh wa yarji usnani wa yabqa wahidah. Wa yarji usnani ahluhu wa maluhu wa yabqa wahidah wa hiya amaluh. Nang mengikuti orang mati itu kena aja Nabi ada tiga. Pertama, ahluhu keluarganya, wa maluhu hartanya, nang ketiga wa amaluhu amalnya. Apakah nang tiga ini setia? Kata tiganya, nang kita cintai, nang kita katuju mengumpulkannya, nang kita takutan hilangnya, nang kita takutan habisnya, nang kita takutan bangkrutnya. Apakah setia berataan ini? Kada. Wayarji usnani, kembali dua, ada umpatnya dalam kubur. Ahluhu wa maluhu, keluarganya dan hartanya. Nah itu, syukur-syukur hartanya ketujuh mengirim baik ya, kalau banyak harta nih berusaha kan mulai isukan sampai sore, sampai inilah kada bebulikan lagi, banyak menumpuk. Alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Manusia nang celaka itu mereka di dunia berlomba-lomba mengumpulkan harta kekayaan sehingga mereka lupa akan amal akhirat. Hatta zurtumul maqabir, sampai mereka itu masuk ke dalam tanah, hanya mereka sadar. Lapahnya aku bagawi, lapahnya aku berusaha kada tahu di waktu, jungkir balik peras keringat kada tahu di waktu, kada sempat waktu untuk ibadah, untuk nutut ilmu kada sempat. Sudah dalam kubur, hartanya kada dibawanya sekalinya. Nah di situ penyesalan manusia itu kan. Nah, jadi bebulik keluarga, harta bulik. Nah ini. Wa yabqa wahidah, tinggal satu nang setia. Nang setia benar lawan kita. Apa? Amaluhu, amalnya. Nah, dipadahi Nabi sudah. Nang maumpati kita tuh amal kena. Nang anehnya tuh baik kita nih kada mau berhimat cara. Nah, ada berhimat.
untuk beramal, ada kau meluangkan waktu. Nah, habis di dunia. Nah, jadi qanaatul qalbi, awa menyadangi urusan dunia ini. Nah, qanaah sederhananya dalam urusan dunia. Manusia nang beruntung, manusia nang baik. Ya Rasulullah adalah khairun nas man tala umruhu hasuna amaluh. Manusia nang baik itu ya Nabi adalah orang nang diberi umur panjang, amalnya baik. Apa amal nang baik? Orang nang hidup di dunia ini kawa adil membagi waktu antara dunia lawan akhirat. Ya jada arwah bah guru Bakri rancak sudah menyambatakan Jasidin kita nih semingguan sudah begawi dunia mulai isukan sampai sore bahkan malam. Dalam semingguan tuh kada kau mau luangkan waktu nutut ilmu, orang tuh tertipu, orang tuh celaka orang itu. Apalagi lupa lalu lawan dunia aja. Nah ini hubud dunia sudah karena. Nah beringat ya. Nah kemudian yang ketiga, kemuliaan yang diberikan Allah bagi orang-orang yang mengingat mati ini adalah yaitu nasyitun fil ibadah, yaitu rajin ketujuh beribadah. Kenapa jadi ketujuh beribadah? Karena nang dibawa kena amal. Kesan sangu kita mati. Jadi orang-orang beriman ini sebenarnya orang beriman, orang soleh, orang nang takwa. Sebenarnya kalau mati itu kalau ditakuni wani kada. Sebenarnya kada takutan. Ini takutan non mati. Takutan aku jar. Kenapa? Kada siap lagi. Kada siap. Kada siap. Kenapa jadi takutan mati? Anu kada banyak lagi ja amal. Kenapa jadi kada rajin? Nah, oleh karena itu jar Nabi, nikmatani magbunun kasirun minan nas, as-sihhat wal faragh. Ada dua nikmat kata Rasulullah, nang manusia itu kebanyakan manusia ini mereka itu tertipu dengan dua nikmat itu. Mereka lengah, hayal, kadang mensyukuri, kadang menggunakan nikmat yang diberikan Allah. Ada kesempatan waktu kada digunakannya, kada disyukurinya. Apa? As-sihhatu, waktu sehat. Ini kita nih alhamdulillah sehat. Mana sehat, dibukakan hati oleh Allah, mau ke masjid, mau memakmurkan masjid, mau duduk bersolawat lawan Nabi, mau duduk majelis ilmu. Ini sugih sudah boleh. Apalagi hendak sugih nanti apalagi. Ini sugih sudah. Hakikatnya seandainya kita susah juga hidup, miskin dalam ekonomi kehidupan, tapi hakikatnya kita sugih kawa kayak ini. Alhamdulillah. Sugih dah kayak ini. Buktinya kita santai-santai aja. Santai-santai aja kita. Bukti orang nang asik lawan dunia, ya kah? Meraih menggapai harta dunia, bercari dunia sampai saat ini nah, mereka itu hakikatnya miskin. Kenapa jadi miskin? Karena selalu merasa kurang, karena selalu merasa kada cukup. Nah ini mudahan Allah subhanahu wa ta'ala membantu kita, menolong kita.
Nah, kita mati nih. Bilanya kita mati kenapa ibu? Innalillah wa inna ilaihi rajiun. 4 nang marabutakan kena kita bilanya mati. Nah, ayo bang, yang 4 ini adalah bini kita kira-kira. Atau siapakah misalnya kan? Bila kita meninggal dunia, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan kita nih kembali kepada Allah, mati dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam yang sempurna, dalam keadaan husnul khatimah. Itu finish kita. Amin ya rabbal. 4 nang marabutakan kita kena bela mati. Pertama, malaikat. Ujar malaikat, aku rohnya. Nah ini, ujar malaikat, aku rohnya. Nang kedua, ulat cacing. Ujar ulat cacing, aku dagingnya. Apalagi nang mati lama. Maaf lah, nggak ada apa. Aman. Mana aja ada apa? Lama kak kurus kan sama aja. Ini wujudan ini nang marabutakan kena kita tuh nabilnya mati ya kalau malaikat. Nang kedua bilanya kita masuk dalam kubur, ulat cacing, aku dagingnya aja. Nang ketiga, tanah. Ujar tanah, aku tulangnya. Nang keempat, orang nang bapaut. Orang nang bapaut di dunia, orang nang kada bataguran di dunia, orang nang bakalahian di dunia, orang nang selalu kada baakuran di dunia, nang marabutakannya itu kena amalnya dirabutakannya. Ada lah lagi. Jadi nang hati-hati bener nih. Orang nang bapaut amal nang dirabutakannya. Makanya bilinya orang untuk ada bataguran lewat 3 hari nah. La yahillu lirajulin ayyahjura li akhihil muslim salasalayalin. Kada boleh, haram hukumnya kita ini kada bataguran, kada barawaan melebihi 3 hari 3 malam. Karena gara-gara bakalahi bapaut kada bataguran, nah, bemusuhan. Dan bilanya kada barawan, kada bataguran lebih 3 hari ini nah. Ibadah wajibnya, ibadah sunatnya 40 hari 40 malam ada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini. Jadi 4 malaikat rohnya, ulat cacing dagingnya, tanah tulangnya, kemudian orang nang bapaut, orang nang kada barawan kada bataguran itu amalnya. Nah mudah-mudahan amal kita nih nang kita kumpulkan ya kalau lah, mudahan selamat amal kita. Nah belum lagi kena kita mati bertinggal hutang. Mudahan kita nih jangan terlilit hutang. Amin. Nah hampol benar. Mudahan kita nih mati sudah bersih beres dari hutang. Walaupun ini banyak lagi nah. Mudahan bilanya mati tuh lunas.
Seandainya kada kawa juga bang, mudah-mudahan ada nang membayariakan. Ada kisah di zaman Nabi Rasulullah diminta untuk mengimami. Di antara sahabat Nabi ada yang meninggal dunia. Lalu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat mendatangi untuk melaksanakan sholat kifayah. Ketika sudah siap jenazahnya untuk disolatkan, Rasulullah maju untuk menjadi imam. Malaikat Jibril turun. Ujar malaikat Jibril, Muhammad, jangan kau solatkan jenazah ini. Allah yang menyuruh. Jadi Rasulullah nangaran Jibril memadahi dari Allah, Rasulullah mundur. Rasulullah mundur. Ketika itu di belakang Rasulullah berjejer sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kumpul 4. Ujar Rasulullah menarik ke Abu Bakar, wahai Abu Bakar, engkau yang jadi imam. Jar Abu Bakar, ya Rasulullah, kenapa jadi pian? Kada jadi imam bermundur. Aku jar Rasulullah ditangati, ikam aja maju jadi imam. Ujar Abu Bakar, amun pian kada hakon jadi imam dan pian ditangati. Ulun pulangan. Ada hakon juga aja Abu Bakar. Jadi aja Abu Bakar, Umar, maju. Nah, makinnya aja Umar. Rasulullah lawan pian aja mundur, makinnya ulun nih. Ada awal ulun kada hendak juga. Jadi aja si Umar, Usman, maju, man. Makinnya aja Usman apa ada mau patin yang tua-tua ada juga akhirnya apa? Akhirnya jenazah itu terlantar, ada disolatkan. Lalu Rasulullah duduk. Rasulullah duduk, turun Jibril. Muhammad, solatkan jenazahnya. Allah menyuruh untuk mensolatkan. Jadi ditangati itu ya Rasulullah, jenazah ini mati masih ada hutang. Oleh karena itu orang nang mati dalam keadaan bertanggung hutang itu rohnya maawang-awang antara langit lawan bumi. Oleh karena itu hutang ini bilanya ada duitnya bayari lakas-lakas. Jangan kena-kena. Apalagi sawat mabuk nang menagih. Nang menagih nang mabuk. Mabok tuh kalau kan. Nah, karena orang nang bahutang itu, nang mahutang bahutang itu rasa mendekat. Nang mahutang itu rasa kehilangan. Karena kalawasan kehilangan, maboknya mabok. Nah, mabok. Nah, jadi Rasulullah tadi menangati, ini menyuruh pulang kenapa? Ini instruksi Allah Ta'ala. Ulun turun ini memadaskan aja
laksanakan sholat jenazah, hutang tadi pang, hutang tadi sudah dibayariakan oleh Allah. Kayak pakai sahnya Jibril, bebuhannya ini kan tahu pang. Kayak pakai sahnya jadi dibayariakan, tapi ini jangan diamalkan lah. Maksudnya berhutang tuh nah, jangan diamalkan. Kalau amalannya tuh bagus ya diamalkan. Makanya kan kalau kita berhutang-hutang itu berniat bayar. Bilanya kita selama berniat bayar, kita tuh dipanjangkan umur oleh Allah. Itu ada dimatiakan dahulu kita asal berhutang tuh niat bayar. Ada niat hendak memutar. Ada hendak membunguli, menculasi, kada niat bayar. Insya Allah dipanjangkan Allah umur, akan dipermudah oleh Allah. Jadi amalan umur panjang tuh berhutang. Nah, jadi ya Rasulullah, ayo mon itu, amun sudah dibayarkan, tapi nang kayak apa membayarkan tuh kisahnya? Allah Taala membayarkan tuh kayak apa? Nang hutang jana si mayit nih, ujar Jibril, ulun diberikan kekuasaan oleh Allah. Allah menjadikan awak ulun nih dua. Satu nang bagana, saikong nang berubah menjadi manusia, nang membayariakan hutang nang si mayit itu tadi. Jadi ujar Rasulullah, apa keistimewaannya si mayit nih? Jadi sawat Allah membayariakan hutangnya kenapa? Ujar Jibril, inya ini bilanya tiap kalian imbah sembahyang, apa nyembahyang aja orangnya cuma tahu hutang. Tahu hutang nang kada sawat bayar kan. Nah itu apa aja Rasulullah amalannya mayitnya begarang amalannya ini bagus diamalkan. Nah amalannya apa aja Rasulullah? Inya ini wahai Muhammad, bilanya tiap lapas sembahyang fardu inya membaca qul huwallahu ahad sekali. Nah, amalkan boy. Ada tahu pang kita ya kalau ada hutang-hutang di mana-mana kan ada tahu pang kita. Qul huwallahu ahad sekali mbah sembahyang baca sekali aja. Nah makanya kita berwirid rajin tuh nah. Apa inggan nang apa? Tulijul laila fil nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Aturannya kan subhanallah loh. Nah, apa nih kita baca? Qul. Nah, itu iringi aja itu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, baca sampai surah An-Nas kan hanya subhanallah. Nah kenapian sembahyang nang lain tuh nah baca juga. Nah baca qul huwallahu ahad tuh sekali. Insya Allah kita tuh munnya ada tahutang, memang kita tuh misalnya kada kau bayar lalu dasar kada kau bayar sampai mati kada kau bayar, dan keluarga kada tahu misalnya, ayo siapa yang membayari? Umpama nang mau hutang ini ngalih juga kan misalnya kan ajak beto ngalang-ngalang juga kan tahu hutangnya anu tah 2000 aja bang, tah 2000 aja ngalang-ngalang aja aduh usah gen. Padahal nah ini bagusnya pak bilenya di masjid jenazah ada nih misalnya atau di rumah bagus saja nang sambutan tuh dahulu apabila almarhum atau almarhumah ini ada tersangkut masalah utang piutang, maka hendaklah mendatangi keluarga atau ahli warisnya agar bisa diselesaikan dengan secara agama, secara baik. Nah itu kelebihannya apa, keutamaannya?
itu bagus disampaikan. Seandainya almarhum almarhumah ini ada hutang waktu meninggal itu, nah disampaikan di tengah orang banyak, maka nangaran sudah disampaikan itu dan ahli warisnya na menanggungnya, jadi kisahnya orang nang meninggal ini kada bertanggung hutang lagi. Nah, jadi bagus disampaikan itu, misalnya di masjidnya kah atau di mana sampaikan. Cuma ahli warisnya lah. Nah, ahli warisnya kena kan kalau ada hutang. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang bisa kita baca, minta halal, minta ridha dunia akhirat pian berataan. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kemudahan, keselamatan, zahir dan batin, selamat dunia akhirat, dan kita hidup dan mati beriman. Kita bertahlil setumat. Bertahlil setumat, kita berhadiah untuk para pejuang kita, para pahlawan kita. Mudah-mudahan diberikan Allah Subhanahu wa taala balasan ganjaran, ya kah, syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Abdul Jikri falam annahu la ilaha illallah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سيدنا محمد يا سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا الله يا الله، الله يا الله، يا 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 الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير في هذا المجلس المبارك هدية واصلة، رحمة نازلة، بركة شاملة، صدقة متقبلة نقدمها ونيل حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم ثبل رزق الأرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ولكل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم من إحسان إلى يوم الدين. ثم ثواب رزق الأرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم. ثم ثواب رزق الأرواح الأربعة الأئمة المجتهدين مقلم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين والسادة الصبيات المحكمين وتابعهم من إحسان إلى يوم
يوم الدين وما سبب يصل إلى أرواح مع مسجد برك وإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين أوليائك يتساهلوا في هذه البلدة ثم سبب يصل إلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وإلى أرواح والدينا وأولادنا وأستاذنا وأزواجنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وجيراننا وجميع قراباتنا ولمن أحبنا فيك ولمن أسلم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى أرواح المجاهد في سبيل الله الشهيد عند الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم وسم مدخلهم وجعل منزلهم مساكنهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان واجعل قبورهم عمرة من حفر النيران ثم ثواب المسبق إلى أرواح من ضاجهم وقاربهم من المسلمين والمسلمات كافة عامة خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم فداء لهم من النار فكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وشرعا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة والبهجة والنور علينا وعلى أرواحهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وارحمهم رحمة عامة ولا تعذبهم يوم القيامة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم ولم من تحلل من تريد الدنيا آخرة.